Dumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani afshengi zidosha nezidoshakazi kaNonkwenkwezi. Hlala nami ndihlale nawe ungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho. Sanibonani molweni bethunana. Makhosi amakhulu thokozani izidlondlo ezikulu bayede camagwini lisedi khanya. Guys, I know it's been a long time. Yeah, masingalixoxi wethu ityala. I think siyamazi by now Mama Nonkwenkwezi into yoba ngumntu othande uxakeka mvanje, and that is all because of your support, guys. Nonkwenkwezi ukhulile, ithi loo nto leyo ukukhula komntu kubangela into yoba abe sisinqadanqada, so awukwazi ke ngoku uzibamba zonke ngaxesha linye. But ncakasane namhlanje, guys, ndinomdla wothetha nani ngomba endibona into yoba mvanje recently besibhizi imizwa besiyisebenzisa, kakhulu besisebenza izinto ezidibaniselene nomlambo. Ndanento endiyibonayo endiyiqwalaselayo into yoba ncakasane le nto ingumlambo ndiyafuna ukuthi thina singabanye ngabanye asiyichani ncam, okanye ndingathi eli lisiko endicinga uba mna litolikwa rongo amatyera amanintsi. And abanye babantu abazi-culprits ukutolika eli siko rongo sithi kanye thina amagqirha ufumanise into yoba ngelinye ixesha siyalimislida ikhaya. Kuthiwe kusetyenzwa umlambo okanye kuthiwe ngumlambo le nto kufuneka isetyenziwe, you understand? Ibe iyinto ewe enento kwenza nomlambo, kodwa ufumanise into yoba ngelinye ixesha akusimlambo ncakasane isiko. Apha ebugqirheni besixhosa okanye mandithe kunyangweni kwakwaXhosa, fumanisa into yoba into ezawudibanisa negqirha ihambe vele kuyoripotwa emzini omkhulu. Qala kuyonkqonkqozwa emzini omkhulu, kuchazwe kundlu kwagaba kanozingathi baphofu kunkqonkqozwa kwagaba into yoba ugaba avulele amakhonjwa camago size kuwo namhlanje, ukuze ke ngoku amakhonjwa afike achaze udaba aze ngalo okanye icimbi abaphezu kwalo belolo sapho ngelo xesha. Minintsi ke imisebenzi efunisa into yoba kuyokuqalwa emlanjeni. Ndingabala ntoni na? Mhlawumbi ndingabala inguqulo xa kungenziwa abantu abadala. Ndingabala xa kusetyenziswa uzwelidala, abanye nithi nenza izihlwele, abanye nithi nichitha iintsimbi. Umntu ke othwasayo isiko lakhe xa lisenziwa liqala emlanjeni emzini omkhulu. So zinintsi nje izinto ezibangela into yoba igqirha malihambe liye emzini omkhulu liyonkqonkqoza, liyoxoxa nabantu abadala. Kungebi ngokuya kwalo kusetyenzwa umlambo, into kunayo kuthiwa xa icacizwa kuthiwe yi-head office ikomkhulu. Abantu bomlambo ziinkosi ngelinye ixesha abakwazi ukusisombululela thina izinto singakwaziyo ukuzisombulula thina singabantu abaphila ngaphandle komlambo. Yiloo nto sihlala ngelinye ixesha sisondele kwelaa khaya, ngelinye ixesha kuthiwe ninetyala lomlambo nileli khaya. Ukuba netyala lomlambo kuthetha ukuthini? Ndicinga uba nantsi le nto ibhidanisa abantu, ayicaciswa kuthiwe ninetyala lomlambo. Ityala lomlambo nguba kutheni? Uyayiva ke ngoku? Ibe ngathi ikhaya linetyala lomlambo kuba ukhokho dadobawo kwakukho igqirha apha ntonontoni. Ngelinye ixesha ityala lomlambo alinanto yakwenza nokhokho dadobawo, lityala lomlambo. Sileli khaya ndiyafuna ukuthi sigqibele kudala ukuyondwendwela abantu bomlambo, siyorhuma izinto ezirhunywayo emlanjeni, uhambisa imbewu, intlwayelelo, yonke laa nto leya. Ufumanise uba ke ngoku abantu balo mzi bazogugula ngomlambo ixesha elinintsi ngenxa yento yoba sinetyala thina sileli khaya nomlambo. Khumbula umlambo yinkundla enkulu yonqulo, yenye yeenkundla, phofu yeyona nkundla inkulu sinqula kuyo.
Nintsi iinkundla ngumlambo esithi ke ngumzi omkhulu ongagqumiyo. Kubekho inkundla yengethe, ihlathi ukutsho. Kubekho inkundla yomkhatha ogqumayo, kubekho inkundla umqolomba, njalo njalo. Ziinkundla zonqulo zonke ezo. Kodwa eyona nkundla inkulu kwezi nkundla yile sithi thina ngumkhatha ongagqumiyo, umlambo ukutsho. Kuthi ke ngoku ikhaya xa ligqibele kudala ukusondela kubantu bomlambo, fumanise into yokuba kuthiwa lifunyaniswe elo khaya linetyala. Kuzawukwenzeka izimbo ke ezizawubangela into yoba kugwetywe kuthiwe ityala lalo mzi ngumlambo. Uzawufumanisa ngelinye ixesha ufumanise into yoba heyi, phakathi kwekhaya nantsi imithi ikhona kodwa kwakhele iintaka zasemlanjeni, zakhe inest, amahobobo. Ubone umzi ujinga amahobobo, ujinga ilaa nto ka inest zezaa ntaka zasemlanjeni. Ngamahobobo, amahobobo kahle kahle amele uba akhela phezu komlambo. You understand? Ibe ke ngoku ezaa zindlu zakhiwe ngamahobobo, ufumanise into yoba ngumfuziselo womlambo phakathi kwekhaya. Kuthiwe ke ngoku xa kutolikwa ligqirha lithi eli khaya linetyala lomlambo, umlambo ude waphuma ngokwawo waze ekhaya ukuzonibonisa into yoba ninetyala kulaa nkundla. Ewe, kuyenzeka into yoba eli tyala kungenxa mhlawumbi yomntu othile ongazange asetyenzwe kweli khaya. Mandithi ke umthwetyulwa, sikhe sathetha ngomthwetyulwa. Umntu athathwayo kulaa mzi waze akabuya, asahambe uyophuthuma umoya wakhe. Ndinayo ividiyo etshoyo uba uthwani umthwetyulwa xa ethe wabonakala ethathwa. But ke ngoku ayikabi lityala lomlambo, kusengumthwetyulwa. Kuzawuthi xa kusetyenzwa kusetyenzwe umthwetyulwa ngendlela asetyenzwa ngayo, kusondelwa khona emlanjeni. Uyayiva ke ngoku? Kubekho ezo ncamazana ke kuzawurhunywa ngazo, kuhlwayelelwe kuthweni, kucengwa umoya walo mntu ngumthwetyulwa weli khaya. Lo amagqirha amanintsi amisa ngaye kuthiwe ngukhokhodadobawo. Niba ngaye egqirheni kuthiwe tyala leli khaya. Ya, bendisatsho ke umlambo ncakasane, bendisathi izimbo zekhaya eligula ngomlambo. Ndabala amahobohobo akhelayo phakathi nekhaya. Kukhona ukuthi kuphume, umzekelo, iinkomo zakomkhulu, bukhuve ngenkomo emdaka. Inkomo emdaka yinkomo enjani umbala na? Umbala wakhona ingathi mdaka. You understand? Ingathi mdaka, ingathi yinkomo emdaka. But umdaka wakhona is between brown and grey. I don't know if I'm making sense. Between brown and grey. Umbala nje ongagqibekiyo, yinkomo emdaka leyo. Unoze uyiboniswe inkomo yakomkhulu kwakanye awuphinde ungayazi. Ziyakwazi uphuma ezaa nkomo, ziphume kanye emanzini, izomithisa iinkomo zalapha kweli khaya. Uyayiva ke ngoku? Ithi loo nto leyo ngelinye ixesha isukuba mhlawumbi ninetyala kodwa nibabalwe ngabantu bomlambo, mhlawumbi nilikhaya elirhumayo emzini omkhulu. Uyayiva ke ngoku? Kuthi ngoba niyazenza izinto ezibalulekileyo nirhunywe ke ngoku ngokuthi inkomo yeli khaya izozaliswa. Nintsi maan imilingo izinto zomlambo. Uyayiva? Uzubone into yoba bukhona ubudlelwane nyhani, ubuhlobo phakathi kwethu nabantu bomlambo. Uyakwazi uthunyelwa uxam, athunyelwe uxam phakathi nekhaya. Uyeva? And ukhona uxam othunyelwe elundwendwe loba ezonixwayisa ngetyala. Ukhona uxam uthunyelwe uba makazothatha ubulongwe phakathi kweli khaya. Ufike uxam ethwele abenze ubulongwe bube yibhola.
Mna ke ndikhe ndayibona le nto ndithetha ngayo, ndithetha ngento ndingazange ndayibona mna mntu ukhulela ezilalini. Ibe yibhola abuthwala apha entloko, abubeka abaleke ukwehla. Uyemla uthunywe ubulongwe. Uyakwazi uxama uthunywa amaqanda awafaka apha emakhwapheni. Uyeva athi bulongo apha entloko, athi maqanda ngapha nangapha, abaleke ubhekayo. Uyaunderstand? Uzandixelela ke ngoku into yoba akho buhlobo phakathi kwethu nabantu bomlambo? Ndizama unindwebisa into yoba these things are not too far-fetched. It's another world. Umkhathu. You understand? A world I think we will never understand because asingobantu basemkhathwini, but it's a world that exists anyway. You get me? And it would seem that they have more power than us spiritually because bona izinto abazenzayo zingumlingo. I remember at some point in my life ndisengumhlekazi sasifukamisile umhlekazi kukomkhulu iGqili, Orange River. Sabasa umlilo ebusuku sasipheka. Zikhona ke into ezingaphekwayo phezu komzi omkhulu, phezu komkhatho. Sasipheka ichicken, xa ndiza kuxelela inyaniso. Ndithi mna laa mhlekazi wathi elantuka esiya embizeni ezayivula. Uyeva? Wayezawuqhwitha imatshisi uba ezawulantuka imbiza, sifakile ichicken. So kuzibekiwe inkuni phayana. Xa izawuqhwitha imatshisi kwenzeka nje into yathi umbane watsha isandla ngomzuzwana from a single stick somcinga. Satsha isandla sakhe uba sisatshile kunanamhlanje. Uyayiva? Meaning aba bantu banamandla. That is why abantu bakudala bebehlonipha xa bezawuwela umlambo. Ubungavesi kuwele nje. Uyayiva? Uma ngaphandle uphosa ilitye kwenzela into yoba beve into ukhona umntu okhoyo. You understand? There's something about us not seeing them. Ukuthi why kufuneka singabonananga, I don't know. But uphosa ilitye yisign yoba bayazi into yoba ukhona umntu ozayo. Ungavesi kuthi gqi. Uyayiva ke ngoku? Nathi magqirha xa siyosebenza sifike unkqonkqoza usekude, awuvezi uthi gagagaga ume phezu kwesiziba. No, unkqonkqoza nkqo naba bantu ndithunyiwe. Uyazichaza uba ungubani? Ndinguzizi mna uDlamini uMangxama uThako uNcukathi, ndithunyiwe emaqhwathini. Hayi mani, hayi siphuma emaqhwathini, that's why sisengqondweni. Etinarha besipha izolo. Ndiyathunywa ke ngumzi wokhwalo ncutsho sohobesa. Ndicela ukwamkelwa. Uyayiva? Ndicela ukwamkelwa. Uyayibona ke ngoku? You are notifying them into yoba mabalungise ukuhlala, baziqoqoshe, bazimele kuza wena. Wena mntu ungumntu.